Yabona bafowethu ngeke ngizingande kakhulu. Yabona indaba yokuthi athi umuntu noma uthi umuntu uyamfonela umuntu bese ayakurekhoda. Kusuke sekwenze njani? Yini kusuke lo muntu unhloboni yomuntu loyo? Umfazi loyo. Ubufazi into ayenzayo futhi kufanele azazi ukuthi wonke umuntu owenza leyo nto wenza lobufazi. Udoti. Yazi ungakubona amadoda impela uzobona insizwa ukuthi ayinsizwa lezi. Hey. Ubufazi yabo kungaganwa lokho kube kwenza izinto ezihambe kancane. Abanye abantu siyabathemba ubona umuntu sekuthinta nje akukhiphe ebutshitshini ungazi ukuthi kwenzekana kanjani. Uyakhuluma nomuntu awunake lutho. Akutshela nawe uthi hey ngiyakurekhoda. Usizokhiphela abantu. Ubufazi leyo nto leyo.